bebe. Ano nangyari na sa iyo? Wala namang... Bebe, kanino ka nagmana? Laksi! Kanino? Dali, laksi! Amepa! Kanino ka nagmana? Amepa! Yan, paikot-ikot na yan. Sino kamukha mo? Sino? Papa! Isa pa nga, isa pa. Isa pang... Wala naman. Kanina pa yung sa iba yun ah. Yan, may music pa. Ano, Leo ka na? Leo ka na? Di ba po? Kipa po! Isa pa? Kipa po! Isa pa? Kipa po! Di pa po. Oo, yan man. Wow! Maria. Sabrina. Hindi ko kasi mahanap yung kwarto ni Andy eh. Sabihin mo muna, I love you, Mommy. Bebe. Love you, mommy. Ah!